Good morning. Maluhod po ang gabos para sa prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Mention your request, please. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saints of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was the beginning, is now, will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi para sa katuninungan sa kinaban. Mahihirakon asin maugayon na ama, dai ka masasabutan nin si Isay man na nagsasabuag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imon an si Isay man na namumuot sa bayolensya. Bantay kami sa samang makatawang kamugtakan na binabalo nin mga babagnis na kahorasaan, bayolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad asin katuninungan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninungan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog na butasan, butasanaan sa indang mga minasyon. Ang mga nagwawasiwas din kapangyarihan sa katawuhan. Nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin pagdingkudan, ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tao. Na makuaan ranga asin kusog kan mga naghihinguha para sa katuninungan. Sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man na ang lambang saro sa to, magpuon ng gadnin dayupot na maglakaw sa dala nin tunay na hustisya, pagkahirak asin katuninungan. Kagurangnan, matapos sa lugod ang pagbulos sin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad ni sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan, Martes sa ikaanom na simana kan pakapasko. Isabay man yato sa misang ini ang mga intensyon, pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Ovis and family for the gift of life of Kisha Bernadette Obal, dulot ni Lian Rico Obal, siringman pasasalamat ni Sonia Serrano, Sumbon family, in honor of Saint Fatima, dulot kan Rañeses family. Special na intention for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosy Asapardo Cantara and family, in honor of Senior San Roque, dulot ni Grisan Adiki, for safe travel, dulot ni Joseph and Connie Minya, siringman special na kahagadan
dulot ni Domingo Peñaflor and family. To pass the exams, dulot ni Diana Cristil Brigala and Brigala family. Siringman special na intention, dulot ni Rosa Tang Lee, Jacqueline Rosalie Tanyada, and for healing and fast recovery of G.M. Sander B. Pamplona, dulot ni Merlin Pamplona, for taking the NAS exam, dulot ni Grita Condor Orbeso. Sa mga minasunod na kalag, sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosy Asupardo Cantara and family, Eduardo, dulot kan Mendoza family, Simona, dulot kan F&S Velasco, Ruben, dulot kan Asupardo and Cantara family, Manuel Ngosyong, dulot ni Imachan and family, Jose and Amy, dulot kan Broncano family, Genevieve, dulot kan SAAGS Class 74, HS 78, and Nelson, dulot ni Rosy B. Asupardo Cantara and family, Joel, dulot kan Legazpi Eye Center, and Adriano, dulot kan Austria family. Matindog na po ang gabos, asin awito niya to ang awit sa pagpuon. Sangarang ka nama, sinaki, singkan Espiritu Santo, Amen. kagurangdan, mapasaindo, Sa imong espiritu. mga tugang kauntan sa mga kasalan, tangan magkano kitang selebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, sinsa indo mga tugang, kanagkasala ko ng makuri sa isip, sa taramon, sa gibo, sin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, Dani na Birin, sa gabos ng Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang na ako'y pamibis, kaguranan ng Diyos. Mayrak malagod sa tuon Diyos na makakamhan, sin makapatawalan sa mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagwaran. Amen. Mamibi kita, O Diyos na makakamanas at mahirakon, warasan sa mo, na tunay ming makamtanan kay rasan, sa pagkabuhay liwat ni Kristo sa imong aki, siya na nabubuhay as nagahadi sa pagsaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos ng kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Inot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Ang mga tao nagkaaranggot laban sa mga apostoles. Ang mga hukom nagbuot na hubaan sinda asin hampakon. Pakahampaka linaog sinda sa bilanggoan. Ang gwardya tinugo na bantayan sinda nin marahay.
Kaya huli ka ini, ilinaog sinda kan gwardiya sa pinakairarom na bilanggoan, asin an sa indang mga bitis, ginapo sa kahoy. Pagmatangang banggi, si Pablo asin si Silas nagpamibi, asin nag-aawit ng mga kaumawan sa Diyos. Ang ibang mga nabibilanggo, naghihimate. Panaling nagkaigwanin makusog na linog, na yugyog ang bilog na bilanggoan. Ang gabos na mga pintuan nagkaburuksan, asin ang gabos na mga kadena nagkapurutol. Ang gwardya nagimata, asin pagkahiling, nabukas na ang mga pintuan, binulnot ang minasbad, asin buot na maghugot, sa paghuna na ang mga bilanggo nagdurulag. Kinurahawan siya ni Pablo, hare, pagibo ka iyan, uya kami gabos. Ang gwardya naghagad nin ilaw, luminampaw sa laog asin tinaktakigan na luminuhod sa pamitisan ni Pablo asin ni Silas. Dangan dinarasinda sa luwas asin naghapot. Anon dapat kong gibuhon tanganing makaligtas? Sinimbag ninda, magtubod ka kay Jesus na kagurangnan, ika asinan sa imong pamilya makakaligtas. Ang tataramo ning kagurangnan, ipinaliwanag ninda sa iya, asinan gabos na kaayon sa iyang pamilya. Kanbanggi man sa nang idto, ilinuwas asin hinugasan kan gwardiya sa indang mga lugad. Dangan siya asinan gabos na sa iyang pamilya nagpabunyag. Dangan pinadagos niya sinda sa iyang harong. Inandam ang lamesa asin pinagpintakasi kan bilog na pamilya. Hulita sinda nagtubod sa Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang tuo mong kamot, iyo ang nagligtas ako, O Diyos. Sa tuo mong kamot, iyo ang nagligtas sa ko, O Diyos. Pinapasalamatan ta ka kagurangnan sa bilog kong puso. Sa atubang nin kaanghelesan, aawiton ko ang sa imong kaumawan. Masamba ako sa imong banal na simbahan. Papasalamatan ko ang sa imong banal na ngaran. Sa tuo mong kamot, iyo ang nagligtas sa ko, O Diyos. Huli kan sa imong pagkaherak asin pagkamuot, pinaurog mo sa gabos ang sa imong ngaran asin tipan. Sa aldaw na ako nag-apod, sinimbag mo ako, asin pinakusog mo ang sakong kalag. Sa tuo mong kamot, iyo ang nagligtas sa ko, O Diyos. Ang tuo mong kamot, iyo ang nagligtas sako. Tatapuson mo ang pinunan mo sako. Ang sa imong pagkamot, kagurangnan, nagdadanay, sagod pa man, day mo pabayaan, O Diyos, ang lalang nin sa imong kamot. Sa tuo mong kamot, iyo ang nagligtas sa ko, O Diyos. Matinog po ang gabos sa sinang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, ngunyan ako mabalik na sa nagsugo sa ko, day sa indo ni naghahapot kung sain ako maduman. Alagad ulitay ni, sinabi ko sa indo, natagob nin kamunduan ang sa indong puso. Minsan siring, totoo ang sinasabi ko sa indo, marahay para sa indo na ako maduman na. Ulit akong day ako magduman, day madigdi ang sa indong parasurog. Alagad kung ako maduman, papadara ko siya sa indo. Pagdatong niya, sayang ipapakita sa kinaban na igwaning kasalan, katanosan, asin, kahatolan, enot, kasalan, hulita dai nagtubod sa ko. Dangan, katanosan, hulita ako mabalik sa Ama. Sinday na ako ninda mahihiling sa huri kahatolan, hulita
hinatulan na ang prinsipe kay ning kinaban. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Giraray pinapadagos ang tema kan kagurangnan na siya mapadara ka na another paraclete sarong para pakonsuelo, comforter, tagasurog kan mga nag-akos sa iya. Alagad kun ang nag-akos sa iya, dahil man nag-akos sa ama, iyo ang problema, ta mawawala ning koneksyon. Tayo ang Holy Spirit, kay ba ang ama, iyo ang nagplano kan manungod sa pagligtas sa katawan. Kung day akoon, ang ama, si Kristo sana, day manan saysay, ulita day pagkasararo ang banal na Trinidad, siring daan, sarong nagtutubod kay Kristo, saro kay Kristo, ulita nag-aako, sa nag-aako kay Kristo, na iyo ang ama. Tigasabi digdig ang tulong bagay, kasalan, katanosan, asin, kahatolan. Natada kasalan, ulita ang kinaaban day nag-ako kay Kristo. Natata katanosan, righteousness, ulita siya mabalik sa ama, kung saan siya naghali. Ang katanosan o righteousness, sabi baga ang pagtao kan nararapat sa sarong tao. Kung kita nagagalang sa Diyos, pigtataot ang paggalang na yan, o pag-honra sa iya, we are doing justice to God. Pero kung dahil tapig ako siya, sa itong kaglalang, sa itong tubos, sa pagikan sa iyang aga sa Yesu Kristo, dahil tapig tataw sa iyang katanosan. Siring man na kita, linalang kang Diyos, pigtataw mong kang Diyos ang mga kaipuhan ta. Tayo garo yan ang lay kang paglalang. Kung kita man magturugang, utang taman sa lambang saruan, pag-ako, respeto, pagtabang. Since we are all one bilang mga tao. Kaya justice requires that we respect one another. Kung dahil pig respeto, pig tawan tang karatan, pig habunan ta, kan nararapat sa iya, o dahil pig tawan nararapat, we are not doing justice. No? Ninulit ang justice o katanosan, kasabay kang kabanalan. Yan baga ang mga pigasabi tang buot itaw sa to kan kagurangnan, ulita mayo ini sa kinaban. O ibang klase ang uya sa kinaban. Kahatolan, judgment. Pulita, hinatola na ang prinsipe kay ning kinaban. Ba't sabiyon, sa pag-ako ni Kristo kang Paschal Mystery, no? Ang pagsakit, pagagadan, kabuhay liwat. Ang prinsipe kan kinaban na iyo ang Diablo, yun Satanas, hinatola na o nadaog na. Nata po nangyari ini. Ulita, ginibo ni Jesus ang pinapagibo kang ama. Ang Diablo, sa kung pag-intindi, pigsusugo lang yan kang ama. God uses the devil, no? Pero bako siyang over the devil o daog niya ang Diyos. Kaya, sa istorya bagakan kung bakit naging Satanas, nag-disobey siya ng sayangaran Lucifer. But he cannot defeat God. No? Kaya kung ining alak na pagkonsagra sa misa, as in ang tinapay na nagigibong katawan ni Kristo, tigdi po nailing ta ang pagdaog kan Diablo.
Dinulit na si Kristo katotohan, ang diablo kaputikan. Kung pinapairal ta ang siring na pagtubod, then we too can conquer the devil. We too can conquer disobedience. Kung kita nagtutubod, mina sunod kita kang pinapagibo ni Kristo. Alagad kung sa tataramon sana, dahil man ginagawa, garuman sa nakita, giraray araw kay Satanas. Because we are deceiving ourselves, we are deceiving God. Kaya importante ang pagpadara kang banal na Espiritu, kipuhan ta. Pirmi kitang nasasala, pirmi kitang na papadagka kang kinaban. If the world promises us so many things, aram ta. We begin to think duwa-duwa. Pero kung ako nakikristo, dapat din na magduwa-duwa. Kasi si Kristo always yes. He is never no. Pinulita, pinapadara kang kagurangnan ang sayang Espiritu. Banal na Espiritu na ang paagi kang pagdanay niya digdi sa kinaban. This through the Spirit which cannot be controlled by the world that Jesus reigns over us. Kung sa tuyang tinutugutan na maghadi sa tong mga puso, sa tong mga pamilya. Pamibi ko mga tugang, taganining sakon sa indong atang, maako man lugod, kan Diyos amang makakaman. Ako on manlugod ng kagurangnan ng atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namibig kami, warasan na kami danay na mag-ugma, huli ka ng misteryo Pascual. Tangaring padagos nagibo kan pagbago sa mo. Maging para sa mo, danay na daylanin kaugmahan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa nakakaligtas na kagurangnan pag rukyaw sa gabos na panahon at angani orog na mamuraway na iharubay orog ng gayo sa panahon na inina si Kristo sa mong Pasko ay dinulot na sakripisyo. Dahil siya naguntok sa pagdulot kan sa diri para sa mo, pati ngani at angani danay na sinusurog kami sa tubang mo. Idinulot na sakripisyo dahil na siya ngunyan magagadan, ginadan siya danay na buhay. Kaya sa labi-labing kaugmaan kan Pasko, nag-augmaan gabos sa bilog na kinaban, pati nganin mga langit noon na virtudes, asin mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi. Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos in mga hukbo, an langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, Usana sa kaitasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kang kagurangnan, usana sa kaitasan.
Agrang naning kananggadan banal, borabot ng gabos na karahayan, kabanalan. Kaya ini mga atang na may ibig kami, pabanalakan ng buwan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan si Yesu Kristo, siya na sa rugaring nabuot, pinagpasaluiban sa pasyon, nagwaaning tinapay asin pagpasalamat, binaakini, tinaw sa mga disipulos na sabi, magako kamugabos, nagkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkayang magangkalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabawasin, mag-inom kay ni, tiniyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napababoloson para sa induasin, para sa dakol, sa pagpatawad kan makasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. kaya kami naguramdam sa iyong pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, ang dudulot sa iyong magagurangnan, kayong tinapay ng buhay, singkalis ng kaligtasan, nagpapasalamat. Tapi napagkanigo mong magatubang, sin maglingkod sa imo, asin nagkikimahira kami nag-aarang, kami nagpapakinabang kang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo, giramdama kagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa biliw na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Santo Papa si Leon, sa mga obispo si Joel, asin nga kabos na klero, siring man giramdama sa imong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na mga pinapamibi sa misang ini, asin ang kabos sa mga gadan, dangan ako asin na sa liwanag sa imong lalawgon. Kaya raki kami kabos, namimibi kami, tanganing kay Ban Santa Maria Birhen na inakan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, mga martires kang China, singabos na santos sa kaitupan, kapagayagaya sa imo, magkani kong maging kairas kan buhay ni daing kasagkoran, mag-omaw, sigpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kay Banya, sin sa iya, sa imo Diyos, amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan, sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natugduan kan mga nakakaligtas na togon, pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, aman niya mo, na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo sa dagahan, siring sa langit. Sa mong kakanon sa roal daw, tao mo sa muyang unyan. Sin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya, man nagkakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa iyong pagkahera, kung maging dani na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Si Kristo kagurangnan, kanya nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan, itinatao ko sa indo, hari pagilingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Sin papagkaniguan siya mapatuninong, asin magkabarunyog, sosog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninawagan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo, kan tanda ning katuninongan, peace be with you. Kordero kan Kan Diyos, Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban,
Taoy kami nin katuninungan. Nga tugang uyens tong agwarangnan sa Jesucristo, nagpapadara kang Espiritu Santo, tanganing marumunduman tan, mga tinukdo ni Jesucristo. Siyang kodero kan Diyos, nagpaparang makasalan kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang atamano kita kangawak ni Kristo sa buhay ni dayong kasagporan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurang nani nanyugaan sa mga pamibi, danganing anurog kabanal na hunglonan kan sa mong pagtubos, magdara sa mong tabang sa buhay. Ngunyan, sin pagwaras sin mga kaugmaan sa godpaman, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ikan mga pamibi, San Judas Tadeo, sin Maria na kaligtasan, kamo sin namamahal sa buhay, bendisyonan.
Sa ngarang ka nama, sinaki, sinkan Espiritu Santo, Amen. dinduta na, banal na Eucharistia, lagaw ko na sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father.